Բարելոյս քոյրեր, Պայծառ քոյր, Տէրը օրհնէ քեզի առողջութեան մէջ, շարունակէ պահել, շնորհակալ ենք որ տունդ բացիր։ Ինչպէս գիտէք, մենք Յիսուսի հրաշքներուն մասին շատ խօսեցանք, եւ այս weekend, քանի Thanksgiving է, ուզեցի Յիսուսի մասին խօսիլ, Յիսուսի հրաշքներէն մէջբերել եւ շնորհակալութեան հետ կապել։ Ուրեմն պիտի նայենք, որ Յիսուս ինչ պարագաներու տակ շնորհակալութիւն յայտնեց կամ գոհացաւ Աստուծմէ։ Բայց ատի չսկսած, Կողոսացիս 2:6 եւ 7 հաճիս եթէ կարդաս, Պայծառ քոյր։ Ուստի, ինչպէս ընդունեցիք Քրիստոս Յիսուս Տէրը, այնպէս քալեցէք, արմատ կապած, անոր վրայ շինուած ու հաւատքին մէջ հաստատուած, ինչպէս սորվեցաք, եւ անոր մէջ աճեցէք գոհութիւնով։ Շնորհակալ եմ։ Ասի կը խօսի մէկը, որ կը փրկուի, հաւատքի մէջ արմատ կապած եւ աճիլ։ Անգլերէն բառը աճիլին կ'ըսէ abound, այսինքն յորդիլ, առատ, վխտալ, ասանկ, շատնալ, ատ գաղափարը կու տայ, բայց ինչպէս գոհութիւնով, գոհութեամբ, այսինքն թող սիրտդ գոհութիւնով, ասանկ, պղծկի, դուրս ելլէ, խայտայ եւ յորդի։ Աս գաղափարը կու տայ մեզի, աս համարը, որ մենք որպէս Աստուծոյ զաւակներ, մեր առօրեային մէջը գոհունակութիւնով պէտք է յորդի աս սիրտը։ Ատիկա առիթ մըն է կամ ապացոյց մըն է, որ ես կ'աճիմ կոր։ Եթէ ատ գոհունակութիւնը չի յորդիր կոր, ոչ թէ կաթիլ-կաթիլ, այլ յորդառատ ձեւով չելլեր կոր մէջէս, ուրեմն իմ աճումս, հաւատքի աճումս քիչ մը կը կաղայ կոր, կը թերանայ կոր, ձեւով մը աս իմաստը կու տայ։ Եւ ուրեմն, քանի որ աս պատուէրը կայ մեզի, ձեւով մը պատուէրը ասի Պօղոս առաքեալ, որ ըսաւ Կողոսացիներուն, մեզի ալ նոյնն է, այսօր Յիսուսի օրինակին նայենք, որ ինչպէս Յիսուս շնորհակալութիւնը իր կեանքի մէջը անընդհատ տեղի կ'ունենար, եւ չորս մասնայատուկ տեղեր կայ, որուն պիտի նայենք։ Եւ ատիկա չըսած, ըսեմ, որ մենք որպէս Աստուծոյ զաւակներ, պէտք է Քրիստոսի միտքը ունենանք, որ Յիսուսի պէս մտածենք։ Անոր համար Փիլիպպեցիս 2:5-ը, Սիլվա քոյր, եթէ կարդաս։ Ձեզմէ ամէն մէկը նոյն միտքը թող ունենայ, որ Քրիստոս Յիսուսի մէջ էր։ Շնորհակալ եմ։ Աս ալ ուրիշ պատուէր մըն է, որ ամէն մէկս Քրիստոսի միտքը ունենանք, այսինքն ինչ միտք, շնորհակալութեան միտք։ Անոր պիտի նայենք աւելի մասնայատուկ կերպով։ Շնորհակալութեան միտքը։ Ինչպէս Յիսուս շնորհակալութիւն յայտնեց, ինչու յայտնեց, երբ յայտնեց, ինչ պարագաներու մէջ յայտնեց, մենք անկէ այսօր դասեր պիտի առնենք Յիսուսի կեանքին նայելով եւ շնորհակալութիւնը միատեղ բերելով, որպէսզի մեր մէջը ատ Քրիստոսի միտքը թագաւորէ եւ յորդի շնորհակալութեան հոգին։ Երբեք չենք կարդար, որ Յիսուս, գիտէք, քաղաքավար ձեւով շնորհակալութիւն յայտնեց իրեն ծառայողներուն, իրեն հետ խօսողներուն, աշակերտներուն։ Գիտէք, ինչպէս մենք մեր զաւակներուն կ'ըսենք, ի՞նչ կ'ըսեն, մէկը բան մը տանէ, ի՞նչ կ'ըսեն, thank you ըսէ հոգիս, կը սորվեցնենք, քանի որ բնականաբար չի գար իրենց մէջը, չէ՞։ Չենք կարդար, որ Յիսուս այդ ձեւով մարդոց գոհունակութիւն յայտնեց կամ ալ սովորութիւն մը ըրաւ։ Ինչպէս անզգալաբար ամէն բանի thank you կրնանք ըսել, առանց իրական միտք տալու, որ իրաւպէս ես շնորհակալ եմ։ Չէ, բերնի ծամոց եղած կրնայ ըլլալ, որպէս սովորութիւն։ Կամ ալ մէկու մը շնորհակալութիւն կը յայտնես, քանի որ գիտես, որ պիտի ակնկալէ քեզմէ, չէ՞։ Ասոր thank you ըսեմ, ալ բերանը գոցեմ։ Չըսեմ նէ հիմա, աբօ, չմոռնամ, աման, thank you ըսելու, չէ՞։ Եկար ամանք։ Կամ յետոյ կ'անդրադառնաս, որ կամ մէկ հատ շնորհակալութիւն չյայտնեցի, կ'ելլես voice մը կ'ընես, message մը կը գրես կամ յաջորդ տեսնելուն կ'ըսես։ So Յիսուսի շնորհակալութիւնները ասանկ չէ, քաղաքավար, սովորութիւն, սորված, աման, աման, իմ մասիս գէշ թող չխօսին, կամ ալ շողոքորթելով։ Գիտես, երբեմն կրնաս մէկու մը աման, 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 ինչեր ընել, շնորհակալութիւններ յայտնել, մէկը 10 ըսելով, ասանկ, շատ մեծցնելով, որպէսզի լաւ զգացնես, ետեւէն շահ մը թերեւս կը սպասենք։ Մարդ ենք, քանի որ կ'ընենք մենք աս բաները։ Յիսուսի մէջ երբեք չենք տեսներ աս վերաբերմունքը իր շնորհակալութիւններուն մէջ։ Եւ ինչպէս ըսի, չորս մասնայատուկ տեղեր կայ Սուրբ Գիրքի մէջ, որ ուղղակի Յիսուսի բերնէն գոհութիւն, գոհացաւ, շնորհակալ բառը ելաւ եւ անոնց պիտի նայենք։ Առաջինը կը տեսնենք Ղուկաս 10:21-ի մէջ։ Անի, եթէ կարդաս։ Նոյն ժամուն Յիսուս հոգիով ուրախացաւ ու ըսաւ. «Շնորհակալ եմ քեզմէ, ով Հայր, Տէր, երկնի եւ երկրի, որ այս բաները ծածուկ պահեցիր իմաստուններէն եւ գիտուններէն ու տղոց յայտնեցիր։ Այո, ով Հայր, վասն զի քու առջեւդ այսպէս հաճելի եղաւ։ Շնորհակալ եմ։ Յիսուս երբ ըսաւ ասիկա, ինչո՞ւ ըսաւ, ինչո՞ւ մէկ անգամէն Յիսուսի հոգիով ուրախացաւ կ'ըսէ կոր։ Յիսուս կը տեսնենք, Յիսուս մարդը, հոգիով ուրախացաւ, իր սրտի մէջ փառաբանութիւնը եւ շնորհակալութիւնը կը խայտայ կոր ասանկ, կը յորդի կոր, եւ ինչ կ'ըսէ, ով Հայր։ Երրորդութեան պատկերը կայ հոս, այս պատկերի մէջը, եւ Յիսուս Հայր կ'ըսէ Աստուծոյ եւ կ'ըսէ Տէր երկնի եւ երկրի։ Այսինքն Աստուծոյ գերիշխանութիւնը, մեծութիւնը, ստեղծագործութիւնը, ամենակարողութիւնը ձեւով մը կը յայտնէ, կ'արտայայտէ, նոյն ժամանակ Հայր կ'ըսէ։ Հայր, որ կարեկից է, հասկցող է, հոգատար է, ինչպէս հայր մը։ Յիսուսի վերաբերմունքը հօրը հանդէպ, այս բաները կը տեսնենք։ Եւ երբ ըսաւ ասի Յիսուս, եթէ անկէց առաջ կարդաք 17-էն 20 համարները, աշակերտները ինքը ղրկեց, որպէսզի երթան, բժշկեն, դեւեր հանեն, անոնք ալ գացին, կ'ըսէ, աշակերտները դարձան ուրախութեամբ, ըսին. «Տէր, անունովդ դեւեր հանեցինք, աս ըրինք, ան ըրինք, հնազանդեցան, բժշկութիւններ ըրինք», բայց Յիսուս ինչ ըսաւ իրենց, 20-րդ համարը, տիկին Մարի, եթէ կարդաս։ Բայց դուք անոր համար մի ուրախանաք, որ չար ոգիներ ձեզի կը հնազանդին, հապա ուրախացէք, որ ձեր անունները երկինքը գրուեցան։ Շնորհակալ եմ։ Գիտէք, մենք կ'ուրախանանք, երբ որ մեծ գործեր ընենք, մենք կ'ուրախանանք, երբ որ բան մը, ասանկ, ամբողջացնենք, ասանկ, մեծ գործ մը ընենք, մենք շատ կ'ուրախանանք, բայց Յիսուս ըսաւ, որ ուրախացէք, երբ որ ձեր անունները կենաց գրքի մէջ գրուած են։ Ե՞րբ էր վերջին անգամ, որ սրտանց Աստծո փառք տուիր, որ փրկուած ես։ Սրտանց, որով Տէր, ես ուր էի, ուր հասայ։ Իմ անունս գրեցիր կենաց գրքին մէջ։ Գիտէք, քանի որ մարդիկ կան, որ կ'ըսեն՝ վստահ չեմ։ Կամ մարդիկ կան, որ կը մերժեն։ Հիմա անոր ալ պիտի նայենք։ Եւ անկեղծօրէն քու փրկութեանդ համար շնորհակա՞լ ես։ Եթէ ես, ատիկա պէտք չէ յորդի ասանկ եւ պատմես ուրիշին, առանց բանի, որ Տէր ինծի ինչեր ըրաւ իմ կեանքիս մէջը, ինծի խաւարէն լոյսի իշխանութեան բերաւ։ Ոչ թէ որ բարի հայ աղջիկ մըն էի, ծնայ լաւ, հաւատացեալ ընտանիքի մէջ, կեանքիս մէջ սխալ բաներ չըրի, գէշ ճամբաներ չի գացի։ Չէ, չէ, մենք ամէնս ադամական մեղքով ծնած, բնութեամբ ծնած ենք արդէն։ Օրական մէկ սխալ խորհուրդ ունենանք նէ արդէն, բազմապատկեցէք, այսինքն, մեր կեանքի ընթացքին որքան մեղք ունենանք։ Իրաւպէս Աստուծոյ շնորհակալ ըլլալ։ Յիսուս կը յայտնէ շնորհակալութիւն Հօրը, հակառակ անոր որ ճիշդ այդ բանէն առաջ, աս Ղուկաս 10-րդ գլխու մէջ վայեր կը կարդայ Յիսուս։ Վայ կը կարդայ Քորազինին, վայ կը կարդայ Բեթսայդային եւ Կափառնայումին։ Գիտէք ինչու՞։ Կը յիշէք Յիսուսի հրաշքները, երբ որ մենք սերտեցինք, մեծաւ մասամբ Կափառնայումի շրջանն էր, Բեթսայդա էր։ Այդ տեղերը շատ հրաշք եղաւ, բայց հոն մարդիկ չընդունեցին։ Ուրեմն Յիսուս շնորհակալութիւն կը յայտնէ, որ հակառակ անոր որ հակառակորդներ կան չորս կողմը, իրեն ընդդիմադրողներ կան, դէմ դնողներ կան, եւ ատոր համար կ'ըսէ, եթէ այս հրաշքները Տիւրոսի եւ Սիդոնի մէջ ըլլային, մարդիկ շատոնց մէկ քուրձով պիտի դառնային, բայց դուք այդ առիթը չօգտագործեցիք եւ չի գիտցաք։ Ուրեմն, Յիսուս ձեւով մը յուսախաբ եղած է հրեայ ժողովուրդէն, Կափառնայումի ժողովուրդէն, Բեթսայդայէն եւ իր բանը յուսախաբ վիճակին մէջը իր ուշադրութիւնը կը դարձնէ որ Հօր Աստուծոյ, եւ ինչ կ'ըսէ որ շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, ով Տէր, որ այս բաները ծածուկ պահեցիր իմաստուններէն եւ գիտուններէն։ Իմաստունները եւ գիտունները, փարիսեցիները, դպիրները, ինքզինքնին ասինչ հանգամանքի տէր մարդիկ կարծողները, անոնցմէ պահեցիր, տղոց յայտնեցիր։ Ո՞վ են տղաքը։ Պետրոսի, Անդրէասի, Յովհաննէս, Յակոբոսի պէս ձկնորս, հասարակ մարդիկ, ոչ ուսեալ, ոչ գիտուն, անոնց յայտնեցիր եւ անոնք ընդունեցին։ Ուրեմն, մենք ալ շնորհակալութիւն կրնանք յայտնել Աստուծոյ, երբ որ ուրիշներու մէջ փրկութիւն կը տեսնենք։ Մարդիկ, որոնց աչքերը կը բացուի եւ կ'ընդունին Տէրը։ կրնանք յայտնել Աստուծոյ շնորհակալութիւն, եւ նոյնիսկ թերեւս անոնք, որ չեն բանար սրտերնին Աստուծոյ։ Նայեցէք Եսայի 47:10 ինչ կ'ըսէ։ Դուն քու չարութեանդ ապաւինեցար ու ըսիր. «Զիս տեսնող չկայ»։ Քեզ գլխէ հանողը քու իմաստութիւնդ ու քու գիտութիւնդ են։ Սրտիդ մէջ ըսիր. «Ես եմ ու ինձմէ զատ մէկը չկայ»։ Ասի Եսային գրեր է եւ ձեւով մը Իսրայէլի ժողովուրդին պատկերն է, իմաստութեանդ, գիտութեանդ վստահեցար, ես եմ ըսիր։ Սատանայի հոգին է, չէ՞, Սատանան չըսաւ, ես եմ, ես ըլլամ մեծը։ Ուրեմն այսօր ես եւ դուն ալ, քոյրս, շնորհակալութիւն յայտնենք Աստուծոյ անոնց համար, որոնք մանուկի պէս խոնարհաբար կ'ընդունին Աւետարանը։ Հիմա մեր առաքելութեան մէջ Հայաստան, մարդոց որ կը խօսէինք փրկութեան մասին, կան անձինք, որ ընդունեցին եւ այդ աղօթքը ըրին փրկութեան, բայց մասնայատուկ կերպով մէկու մը մօտեցայ, ըսի. «Չե՞ս ուզեր դուն ալ փրկուիլ»։ Ըսի. «Նախ ապաշխարես»։ Ըսաւ. «Ոչ»։ Ըսի. «Չե՞ս ուզեր»։ Ըսաւ որ ոչ, պատրաստ չեմ դեռ։ Ըսի որ բայց չես գիտեր, կեանքը անստոյգ է, այսօր կաս, վաղը չի կաս, ասի վիզա առնելու պէս է, ապահով է, Աստծո յանձնուիլ նման, պատրաստ չեմ ըսաւ։ Ուրիշ տեղ մը Վանաձորի մէջ ալ կնկայ մը մօտեցայ, նոյն հարցումը իրեն հարցուցի, ըսաւ որ ոչ, չէ ըսաւ, ես չեմ ուզեր։ Այսինքն մերժող կայ։ Մենք չենք ուզեր իրենց համար շնորհակալութիւն յայտնել, բայց շնորհակալութիւն յայտնենք անոնք, որ խոնարհաբար կ'ընդունին։ Եւ Աստուած ամէն մէկուս բերանը բանայ, քոյրեր, որպէսզի մենք Աւետարանին բարի լուրը տանք եւ անձինք ըլլայ մեր դիմացը, որ տղոց պէս կ'ընդունին։ Ինչպէս որ Յիսուս ըսաւ. «Շնորհակալ եմ, որ այս բաները ծածուկ պահեցիր իմաստուններէն, հապա յայտնեցիր տղոց»։ Տղոց, ո՞վ են տղաքը քու կեանքիդ մէջ։ Թերեւս փոքրիկներ են, թոռնիկներդ են կամ չորս կողմդ անձինք են, կամ ալ հոգիով տղաք են, խոնարհ են։ Եւ երբեմն ալ, գիտէք, քոյրեր, կրնայ ըլլալ, որ այդ անձը շատ իմաստուն, գիտուն, հպարտ է հոգիով, բայց Աստուած այնպիսի վիճակներու մէջ պիտի դնէ իրեն կեանքի մէջ, որ ասանկ պիտի խոնարհի եւ տղու մը պէս քու Աւետարանիդ պատգամը պիտի ընդունի։ Աղօթէ որ հոն հասնին։ Աղօթէ որ հոն հասնին։ Անոր համար Աստուած երբեմն ձախորդութիւն, նեղութիւն, հիւանդութիւն, կեանքի հիասթափութիւններ պիտի արտօնէ։ Մենք չենք ուզեր անոնց մէջէն անցնիլ, բայց եթէ անձինք կայ մեր չորս կողմը, որ այդ վիճակներու մէջ են, շնորհակալութիւն յայտնէ, ով Տէր ըսէ, մի գուցէ դուն աս հպարտ անձը տղու պէս պիտի խոնարհեցնես։ Եւ այն ատեն պիտի ըսեմ. «Շնորհակալ եմ, Տէր, որ յայտնեցիր այդ երեխային կամ այդ հոգիով մանուկին, որպէսզի խոնարհաբար փրկութեան պատգամը ընդունի»։ Ուրեմն առաջ փառք տանք մեր փրկութեան համար։ Մի ուրախացէք, Յիսուս ըսաւ, մի ուրախանաք, որ դեւերը հնազանդեցան ձեզի, մեծ-մեծ բաներ ըրիք, ոչ, հապա անունդ գրուած է։ Սրտանց փառք տուր Աստուծոյ։ Եւ աղօթէ, որ ուրիշներ ալ տղոց պէս ըլլան չորս կողմդ, որ անոնք ալ փրկութեան պատգամը ընդունին։ Ասի առաջին մէկ տեղն է, որ կը տեսնենք Յիսուս շնորհակալութիւն յայտնեց։ Երկրորդ տեղը, Յիսուս ֆիզիքական պէտքերու համար շնորհակալութիւն յայտնեց։ Եւ շատ, շատ ծանօթ հրաշք մըն է, որուն նայեցանք, որ երկու տեղ, երկու տարբեր բաներ յիշուած է, բոլոր կտակարաններու մէջ ալ յիշուած է, աւետարաններու մէջը, մէկ տեղ կայ 5000-ին կերակրուիլը, ուրիշ տեղ կայ 4000-ին կերակրուիլը։ Յովհաննու 6:11, Ծաղիկ քոյրս, եթէ կարդաս։ Եւ Յիսուս հացերը առաւ ու գոհացաւ եւ աշակերտներուն բաժնեց։ Աշակերտներն ալ նստողներուն, նոյնպէս ալ ձուկերէն, որչափ որ ուզեցին։ Ուրեմն Յիսուս ի՞նչ ըրաւ, հացերը առաւ նէ, գոհացաւ։ Հիմա Յիսուս հինգ հատ հաց, երկու հատ ձուկ ունի, քովը 12 հատ անօթի աշակերտ ունի։ Ամէնէն առաջ անոնք կան։ Ինքն ալ կայ։ Անդին 5000 մարդ կայ, միայն մարդ, մէկը, մէկ կին, մէկ հատ զաւակ, 10, 15, 20 հազար, դուք պատկերացուցէք։ Հիմա ասիկա, աս հինգ հացը եւ երկու ձուկը անօթի ժողովուրդին ի՞նչ պիտի ընէ։ Բայց Յիսուս գոհացաւ դեռ հրաշքը չըրած։ Մենք կը գոհանանք հրաշքէն յետոյ։ Հրաշքը ըլլայ նէ, աման, փառք քեզ Տէր, կ'ըսենք։ Փառք քեզ Տէր, աղօթքներս լսեցիր, պատասխանեցիր, աս դժուարութենէն ինծի անցուցիր, բայց ես որքան անկեղծ ըլլանք, որքան իրական շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, դեռ երբ որ միայն հինգ հաց կայ ձեռքս եւ դիմացը հսկայական պէտք մը կայ։ Մենք ըլլանք նէ panic կ'ընենք, իրար կ'անցնենք։ Բայց Յիսուս panic-ը փառաբանութեան վերածեց, գոհացաւ։ Երբ որ նիւթական պայմաններդ լաւ են, առողջութիւնդ լաւ է, ընտանիքդ, գործերդ, ծրագիրներդ, պտոյտներդ, ամէն բան իւղի պէս կ'ընթանայ, որ դժուար է փառք տալ։ Փառք Աստծո կ'ըսես, ամէն վայրկեան փառք, փառաբանութիւն կ'ելլէ բերանէդ։ Բայց երբ որ չունիս, նիւթական չի կայ, առողջութիւն չի կայ, ընտանեկան վիճակներ կան, ծրագիրները դուն ինչեր երազանքներ ունէիր, ամէնը գնաց, ինչպէս փառք տալ Աստուծոյ։ Քանի որ Յիսուս իր քարոզածը կ'ապրէր։ Նայեցէք, Մատթէոս 6:25 ինչ կ'ըսէ, Մարի քոյր։ Ուստի կ'ըսեմ ձեզի, հոգ մի ընէք ձեր կեանքին համար, թէ ինչ պիտի ուտէք կամ ինչ պիտի խմէք, ոչ ալ ձեր մարմիններուն համար, թէ ինչ պիտի հագնիք։ Չէ՞ որ կեանքը կերակուրէն աւելի է ու մարմինը հագուստէն։ Շնորհակալ եմ, այո։ Յիսուս ասի լերան քարոզը Մատթէոս 6-րդ գլխուն մէջ արդէն ժողովուրդին քարոզեց։ Ինչ դիւրին է քարոզելը, չէ՞։ Բայց հիմա Յիսուս ինքը պիտի ապրի։ Հոգ մի ընէք, ըսաւ։ Ասքան ժողովուրդ դիմացը կայ, հոգ մի ընէք, ուրեմն հոգ չընեմ նէ, ի՞նչ պիտի ընեմ։ Շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ Աստուծոյ, գոհացաւ։ Որքան ես կրնամ շնորհակալութիւն յայտնել վիճակ մը չեղած։ Ինչո՞ւ համար, քանի որ Մատթէոս 6:33 նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ لكن اطلبوا أولا ملكوت الله وبره، وهذه كلها تزاد لكم. Առաջ խնդրեցէք Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ անոր արդարութիւնը առաջ։ Այս ամէն բաները ձեզի պիտի տրուին։ Որքանով ես կրնամ վստահիլ Աստուծոյ, երբ որ իրավիճակները բան մը չէ փոխուած։ Լուծում մը չի կայ, որքանով ես կրնամ շնորհակալ ըլլալ։ Առաջ որ ըլլայ, առաջ որ ըլլայ։ Շնորհակալութիւնը ձեւով մը վստահութեան յայտարարութիւն մըն է, որ ով Աստուած, ես կը վստահիմ քեզի, քանի որ գիտեմ որուն կ'աղօթեմ, որ գիտեմ դուն ով ես, ինչ կրնաս ընել, կը տեսնես որ պարագաս, պէտքս, վիճակս, ամէն բան կը տեսնես որ, ուրեմն ես կը յայտարարեմ քեզի, որ դուն ինծի պիտի հոգաս, անոր համար փառք կու տամ, առաջ որ աչքովս տեսնեմ եւ ձեռքովս շշափեմ։ Առաջ, դիւրին չէ ասիկա, քոյրեր։ Ասի մեծ հաւատք կ'ուզէ։ Եւ կը հաւատամ, որ Աստուած ամէն մէկուս, ինչպէս կիրակի օրուայ պատգամի պէս, փորձանքներու մէջ պիտի դնէ, որպէսզի մենք դասարան փոխենք։ Հիմա կը խօսինք, գիտենք միտքով, կը լսենք, բայց Աստուած ասանկ պզտիկ բան մը կու տայ, կ'ըսէ, որ տեսնեմ հիմա դուն ինչպէս շնորհակալութիւն պիտի յայտնես ինծի, երբ որ դուն աս վիճակի մէջն ես, կրնա՞ս։ Բայց երբ որ կու տանք շնորհակալութիւն, մեր ձեռքը ատի զէնք մը կ'ըլլայ սատանային դէմ, անոր բերանը գոցելու։ Ուրեմն փոխանակ մեր ուշադրութիւնը մեր պէտքերուն վրայ, աման, ասի չունիմ, ատի չունիմ, ասի չեղաւ, ասանկ եղաւ, քանի որ մեր աչքերը ասանկ խոշորացոյցը կը դնենք, կը մեծնայ ասանկ, magnify կ'ըլլայ, մէկ չունեցածս ես 1000 չունիմ կ'ըսեմ մտքիս մէջը, Աստուած ալ կ'ըսէ, որ վեր դարձուր աչքդ։ Յիսուս առաւ, վեր նայեցաւ, կ'ըսէ, տեղ մըն ալ։ Երբ որ հացերը առաւ, աւետարաններուն մէկու մէջ կ'ըսէ, վեր նայելով գոհացաւ։ Հացին նայելով չես կրնար գոհանալ, աս ի՞նչ պիտի ընէ, ով Տէր, հինգ-վեց հացը, ասքան հազարաւոր ժողովուրդի։ Բայց վեր նայես նէ, դուն որուն վրայ է ուշադրութիւնդ։ Այն Աստուածը, որ ամենակարող է։ Ամենակարող Աստուած մը ունինք։ Ոչ թէ իմ քեֆիս պէս պիտի ընէ, քոյրեր, հիմա չենք կրնար միւս ծայրայեղութեան երթալ, որ կարծես Աստուած ձեռքս բան է, remote control-ը ձեռքս է, ասի ինծի տուր, սիրով։ Ասիկա կ'ուզեմ, սիրով, կը կոխեմ, Աստուած երկինքէն պասքեթներով կ'իջեցնէ, ոչ։ Աստուած մեզմէ աւելի լաւ գիտէ մեր պէտքերը, բայց մեր հաւատքը ասանկ երբեմն արմատներէն մէկ հատ կը շարժէ։ Եւ անոր համար Աստուած մեր խորհածէն եւ խնդրածէն աւելի տալու կարող է։ Ուրեմն ասի երկրորդ տեղն է, որ Յիսուսի շնորհակալութեան հոգին կը տեսնենք։ Առաջինը տեսանք շնորհակալութիւն Աստուծոյ շնորհքին համար, փրկարար շնորհքին համար, թէ իմ կեանքիս, թէ տղոց, որ կ'ընդունին, այսինքն հոգեւորապէս խոնարհ անձերուն։ Երկրորդը ֆիզիքական պէտքերու համար շնորհակալութիւն յայտնել։ Երրորդ մէկ տեղը, որ Յիսուսի շնորհակալութեան հոգին կը տեսնենք, աղօթքի առանձնաշնորհումին համար է։ Եւ ասիկա կը կարդանք Յովհաննու 11, 41 եւ 42 համարներուն մէջ։ Էմմա։ Այն ատեն մէկդի ըրին քարը։ Յիսուս իր աչքերը վեր վերցուց ու ըսաւ. «Հայր, շնորհակալ եմ քեզմէ, որ ինծի լսեցիր։ Ես գիտէի թէ ամէն ատեն ինծի կը լսես, բայց այս բոլորտիքս կայնող ժողովուրդին համար ըսի, որպէսզի հաւատան թէ դուն ղրկեցիր զիս»։ Շնորհակալ եմ, Էմմա։ Ուրեմն Յիսուս, ինչպէս գիտենք աս պատմութիւնը, Ղազարոսի գերեզմանին առջեւ է, արդէն չորս օր է թաղուած է, հոտած է, փտտած է մարմինը, սկսած է բան ըլլալու, փտտելու, Մարիամը եւ Մարթան, Մարթան մանաւանդ, «Տէր, եթէ հոս ըլլայիր, Տէր, եթէ գայիր, քու սիրելիդ», այսինքն պատգամը տուին Յիսուսի, որ ուշացար։ Բայց Յիսուս ճիշդ բանին առջեւը, գերեզմանին առջեւը, առաջին բանը որ կ'ընէ, նորէն աչքերը վեր վերցուց։ Ուշադրութիւնը Հօր Աստուծոյ դարձուց։ Հօր Աստուծոյ եւ ըսաւ. «Հայր, շնորհակալ եմ քեզմէ, որ ինծի լսեցիր»։ Աղօթքի առանձնաշնորհումը, քոյրեր, որ մենք ունենք, աղօթքի առանձնաշնորհումը, երբ որ սրտանց կ'աղօթենք, սրտանց, բոլոր սրտով, ոչ թէ միտքով, ոչ թէ պարտականութեան սիրուն, լիստա մը ունենք, տա, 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 աս ամէնը կ'ըսենք, եւ ասանկ, գոց աղօթքի պէս կ'ըլլայ երբեմն, այլ սրտանց բոլոր հոգիով յանձնուած նման կ'աղօթենք, Աստուած շնորհակալութեան հոգիով մանաւանդ անպայման կը լսէ։ Հիմա Յիսուս այնքան զօրաւոր յարաբերութիւն ունէր Հօրը հետ, որ վստահ եմ ինքը Հօրմէն առաւ այդ պատգամը, որ ուշացիր, չորս օր ուշացիր։ Հիմա մի երթար։ Երբ որ հիւանդ էր Ղազարոս, իրենք ղրկեցին լուրը, չէ՞, Մարիամը, Մարթան, այդ վայրկեանը պէտք է վազէր Յիսուս գար։ Բայց հայրը իրեն ըսաւ, որ զաւակս, հիմա պիտի չի երթաս, պիտի ուշանաս, որպէսզի իմ գործերս աւելի երեւան գան եւ աւելի յայտնի ըլլան։ Ուրեմն այնքան զօրաւոր յարաբերութիւն պիտի ունենանք ես եւ դուն, քոյրս, ամէն մէկ տուեալ խրթին, ասանկ, թնճուկ, հանգոյց, անել կացութիւն, իրար անցած վիճակի մը մէջ, այնքան աղօթքի եւ հաւատքի կեանքով մենք զօրաւոր պիտի ըլլանք, որ դեռ վիճակը չի բարելաւուած, շնորհակալութիւն յայտնել Աստուծոյ։ Շատ դժուար է ասի, քոյրեր, խօսիլը դիւրին է, բայց ինչպէս կրնաս մէկու մը հիւանդութեան սնարին քովը ըսել. «Շնորհակալ եմ, Տէր, ինչ որ պիտի ընես»։ Չես գիտեր ինչ պիտի ըլլայ արդիւնքը։ Յիսուս գիտէր, մենք Յիսուս չենք։ Մենք Աստուծոյ ընելիքները չենք կրնար գիտնալ, բայց կրնանք վստահիլ այդ գերիշխան Աստուծոյ իմաստութեան, որ ամէն բաները բարիի գործակից կ'ընէ։ Ինչու համար, քանի Եբրայեցիս 4:16, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, Սեդա, հաճիս։ Ուրեմն նրան շնորհքի աթոռին համարձակութեամբ մօտենանք, որպէսզի ողորմութիւն ստանանք ու շնորհք գտնենք մեզ օգնութեան պահին ժամին։ Այո, համարձակութիւնով մօտենանք շնորհաց աթոռին։ Գիտէք, երբ որ Յիսուս մեռաւ խաչին վրայ եւ ըսաւ. «Ամէն բան կատարուեցաւ», վարագոյրը վերէն վար պատռուեցաւ տաճարի մէջ։ Ատի ի՞նչ ըսել է։ Միայն քահանայապետը չէ, որ Յիսուսի, Աստուծոյ ներկայութեան կը մտնէ։ Ես եւ դուն Աստուծոյ ներկայութեան մէջ 24 ժամ կրնանք մտնել համարձակութիւնով։ Ինչու՞։ Քանի որ շնորհք կը գտնենք պէտք եղած ատենը, օգնութիւն կը գտնենք։ Աղօթքի մէջ շնորհակալ հոգիով, ամենէն դժուար պարագայիդ մէջը, Տէր, շնորհակալ եմ, քանի որ ինծի լսեցիր։ Վստահ ես, որ Աստուած աղօթքդ կը լսէ։ Վստահ ես։ Անշուշտ, վստահ, ուրիշ պատգամներու մէջ ալ խօսած ենք, Աստուած մեր աղօթքը չի լսեր, եթէ անօրէնութիւն կայ մեր սրտի մէջ։ Անի ալ կայ, գիտէք, եթէ անօրէնութիւն գտնուէր սրտիս մէջ, Աստուած պիտի չլսէր ինծի։ Անշուշտ, միշտ մաքուր հոգիով, բարի խղճմտանքով Աստուծոյ առջեւ գալ, բայց տատամսելու, վախնալու, կասկածելու, աս հոգին, որ սատանան անընդհատ կը ցանէ մեր մտքին մէջը, քանի որ մեր աչքը պարագային կը դարձնէ։ 5000 կայ հոս պիտի կերակրուի, մեռած վիճակ մը կայ հոս տեղը, ինչպէս յարութիւն պիտի առնէ, ինչպէս, մենք չենք կրնար լուծել, մենք Աստուած չենք, բայց շնորհակալութիւն յայտնել, քանի որ մենք վախով եւ նախապաշարումներով կ'աղօթենք։ Կ'աղօթենք, այո, բայց վախ կայ մեր մէջը։ Նախապաշարում կայ, աման, միշտ մեծ հարսման նշաններ կայ, քանի որ մենք չենք գիտեր, ելքը չենք գիտեր, այսինքն outcome-ը ինչ է չենք գիտեր, բայց կրնանք վստահիլ այն Աստուծոյն, որ ինքը գիտէ եւ իր ձեռքի մէջն է ամէն բան։ Եւ մեր առջեւը ունինք սքանչելի օրինակ մը՝ Դանիէլ մարգարէն։ Երբ որ հրովարտակը գրուեցաւ, որ թագաւորէն զատ մէկու մը աղօթք ընել չի կայ 30 օր, Դանիէլ, նայեցէք ինչ ըրաւ, Դանիէլ 6:10, Արմի քոյր։ Երբ Դանիէլ իմացաւ, թէ հրովարտակը ստորագրուեցաւ, իր տունը գնաց։ Իր սենեակին պատուհանները դէպի Երուսաղէմ բաց էին։ Օրը երեք անգամ ծունկի վրայ գալով կ'աղօթէր ու իր Աստուծոյն գոհութիւն կը մատուցանէր։ Շնորհակալ եմ։ Իր նախկին սովորութեանը պէս։ Գոհութիւն կը մատուցանէր։ Դանիէլի համար աւելի կարեւոր էր մեռնիլ, քան թէ Աստուծոյ հետ իր աղօթքի յարաբերութիւնը խզուի։ Կամ աղօթքը պիտի նախընտրէ ինքը Աստուածը, այդ յարաբերութիւնը, որ ինքը օրական երեք անգամ կ'ըսէ կոր, սովորութեանը պէս, եւ աղօթքին բանը ի՞նչ էր, պարունակութիւնը, գոհութիւն։ Գոհաբանութիւն էր միայն, միայն ատիկա կ'ըսուի կոր։ Չ'ըսեր կոր, որ Դանիէլ իր ընկերներուն համար կ'աղօթէր, լիստայով կու գար Աստուծոյ առջեւ, պէտքերով կու գար, առողջական վիճակներ, կամ կ'աղօթէր, որ ով Աստուած, ես թագաւորին յաջորդը ըլլամ, ամենէ մեծը ես ըլլամ, հաճիս ինծի բան ըրէ, այդ բանին արժանացուր։ Գոհութիւն։ Աւելի կարեւոր էր Դանիէլի համար այդ աղօթքի յարաբերութիւնը, այդ մտերմիկ, սերտ յարաբերութիւնը շատ աւելի գերազանց էր, քան թէ իր կեանքը։ Ատոր համար առիւծներուն գուբը պիտի երթամ, թող երթամ, ըսաւ։ Ինչ աղօթքի առանձնաշնորհումի մէջ է շնորհակալութիւն յայտնել։ Որքան մեր աղօթքները փառաբանութիւն են, քան թէ գանգատ։ Մա, Սաղմոսները կարդանք, թէ Դաւիթ շատ փառաբանութիւն ըրած է, շատ ալ գանգատ ըրած է։ Մինչեւ երբ ըսած է, ասանկ ինչու ըրիր ըսած է, ինչուներ շատ ըսած է։ It's okay ըսենք նէ։ It's okay ըսենք նէ, քանի որ մենք անկեղծ պէտք է ըլլանք Աստուծոյ առջեւ։ Չենք կրնար իր առջեւը ասանկ բանով գալ, գիտէք, make-up-ով գալ, ամէն բան լաւ ցցնել։ Աստուած սիրտերնիս գիտէ։ Արտայայտենք ատիկա, ով Տէր, աս գանգատներ ունիմ, բայց աչքերս վեր գանգատներէս, ես կը վստահիմ այն մեծ Աստուծոյ, որ իմ վիճակներուս վրայ կը հսկէ։ Ուրեմն աղօթքը նուէր էր, ուժի աղբիւր էր, առաջնորդութեան եւ վստահութեան։ Աղօթքի առանձնաշնորհումը, որ ունինք, քոյրեր, երբեք թեթեւի չառնենք, համարձակութիւնով մօտենանք։ Եւ ինչպէս Մատթէոսի մէջ ալ կ'ըսէ, մտիր քու ներքին սենեակդ։ Առանձին աղօթքի պահը շատ կարեւոր է։ Ատիկա կարեւոր չէ, որ դուն ծունկի գաս, որոշ ժամ մը ունենաս, անոնք լաւ են, բայց աշխատած ատենդ, քշած ատենդ, քալած ատենդ, անընդհատ, անընդհատ, անընդհատ։ Նիւթեր որ կու գայ մտքիդ մէջը, քունդ կը փախի, անկողնի մէջը, անընդհատ աս աղօթքի վիճակի մէջ եւ գոհութիւնով։ Գոհութիւնով։ Հայր, շնորհակալ եմ, որ լսեցիր։ Դուն շնորհակալ ես, որ հայրդ քեզի լսեց։ Յանձնէ այդ շնորհակալութիւնը, յայտնէ Աստուծոյ։ Ուրեմն ասի երրորդն է, առաջինը տեսանք, շնորհակալութիւն շնորհքին համար, փրկութեան համար, շնորհակալութիւն ֆիզիքական պէտքերու համար, շնորհակալութիւն աղօթքի արտօնութեան համար, որ Աստուած մեր աղօթքները կը լսէ, եւ չորրորդ, շնորհակալութիւն զոհողութեան մէջ։ Այսինքն, Յիսուս շնորհակալութիւն յայտնեց ճիշդ վերջին ընթրիքին, ճիշդ իր զոհուելէն առաջ։ Յիսուս, երբ որ վերջին ընթրիքին հաւաքուած են, աշակերտներուն ոտքերը լուաց, հացը առաւ, կ'ըսէ, գոհացաւ, գաւաթը առաւ, ինքը գիտէր, որ ատկէց մի քանի ժամ յետոյ ինքը պիտի մատնուի, պիտի ծեծուի, պիտի պախարակուի, պիտի թքնեն վրան, ոչ թէ միայն ատիկա, Յուդան իրեն պիտի մատնէ, Պետրոսը իրեն պիտի ուրանայ երեք անգամ, աշակերտները ամէն պիտի փախին, պիտի երթան, աս ամէնը գիտնալով, շնորհակալութիւն կը յայտնէ կոր, Ղուկաս 22:19 եւ 20, հաճիս կարդա, Ռիթա։ Հաց առաւ, գոհացաւ, կտրեց եւ տուաւ անոնց ու ըսաւ. «Այս է իմ մարմինս, որ ձեզի համար տրուած է։ Ասիկա ըրէք զիս յիշելու համար»։ Նոյնպէս ալ գաւաթը առաւ ընթրիքէն յետոյ ու ըսաւ. «Այս գաւաթը նոր ուխտն է իմ արիւնովս, որ ձեզի համար պիտի թափուի»։ Okay, հաց առաւ եւ ի՞նչ ըրաւ, կ'ըսէ։ Հաց առաւ, գոհացաւ։ Գոհաբանութեան։ Գոհացաւ, շնորհակալութիւն յայտնեց։ Դարձեալ Մատթէոս 26, 26 եւ 27, Մարիժան։ While they were eating, Jesus took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to his disciples, saying, "Take and eat, this is my body." 27. Այո։ Then he took a cup, and when he had given thanks, he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you. This is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins. I tell you, I will not drink from this fruit of the vine from now on until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom." Շնորհակալ եմ, Ժակլին։ Եւ քանի որ անոնք կ'ուտէին, Յիսուս հաց առաւ, օրհնեց ու կտրեց, եւ տուաւ աշակերտներուն ու ըսաւ. «Առէք, կերէք, այս է իմ մարմինս»։ Եւ գաւաթը առաւ, գոհացաւ ու տուաւ անոնց եւ ըսաւ. «Ամէնդ ալ խմեցէք ասկէ»։ Շնորհակալ եմ։ Ուրեմն, Յիսուսի աշխարհը պիտի փլի մօտ ատենէն։ Այսինքն, բառացիօրէն իր հոգեկան աշխարհը պիտի փլի, ֆիզիքական աշխարհը պիտի փլի, չարին ուժը աւելի զօրաւոր է, պիտի ըլլայ, քանի որ պիտի խաչուի։ Եւ այս բոլորին մէջը Յիսուս ի՞նչ կ'ընէ։ Գոհացաւ։ Երբ որ իմ եւ քու աշխարհդ կը փլի, երբ որ չարին ուժը, իրական ատեններ սատանան ժամանակաւորապէս զօրաւոր կու գայ, իրական կու գայ, հեղեղի պէս կու գայ։ Եւ ասանկ քեզի վար կը հրէ, եւ որոշ ժամանակ մը տակը կ'երթանք մենք, չէ՞։ Ամէնս ալ ունեցած ենք այդ փորձառութիւնը։ Եւ իրար կ'անցնինք, այդ պարագային մանաւանդ Յիսուս, որ հիմա գիտէ, որ ինքը պիտի զոհուի, գոհացաւ։ Գոհացաւ, քանի որ ինքը այդ անցքը, որուն մէջէն պիտի անցնէր, անկէց անդին տեսաւ։ Անկէց անդին ի՞նչ տեսաւ։ Այդ ամէն աշակերտները երկինքի թագաւորութեան մէջ հետը նստած, մինչեւ ըսաւ՝ նորէն խմենք երկինքը, չէ՞։ Անանկ կարդացինք հիմա։ Ոչ թէ միայն աշակերտները, բիւրաւորներ, որոնք Յիսուսի արիւնով փրկուած են, ապաշխարած են եւ երկինքի թագաւորութեան մէջ պիտի ըլլան։ Ատոր համար խաչը յանձն առաւ, կ'ըսէ։ Աս բոլորը գիտնալով, ատոր համար ինքը կրցաւ շնորհակալութիւն յայտնել։ Գիտէք, միտքս Յոբը կու գայ։ Յոբը, որ ամէն բան կորսնցուց եւ բարեկամներէն ալ քննադատուեցաւ, պախարակուեցաւ, ըսին՝ դուն ինչե՞ր ըրեր ես, որ Աստուած ասանկ ըրաւ կեանքիդ մէջ։ Աս բոլորով հանդերձ ինքը ըսաւ, որ երբ որ ես փորձուիմ, ոսկիի պէս դուրս պիտի ելլեմ։ Ոսկիի պէս դուրս պիտի ելլեմ։ Ուրեմն փորձութեան շրջաններ կան, քոյրեր։ Զոհուելու ատեններ կան։ Ատեններ կայ, որ իրաւ կան տակը երթալու եւ հոն մնալու որոշ շրջան մը կայ բոլորիս կեանքիս մէջը։ Բայց մենք ատիկա գոհաբանութիւնով եթէ անցնենք, դուրս ելլել կայ։ Չէ՞։ Ելլել կայ։ Ամէնս ալ անցեր ենք։ Ասիկա կը նմանի ծննդաբերութեան։ Հիմա որպէս կին կը խօսինք, ով կ'ուզէ այդ ցաւերու մէջէն անցնիլ, բայց գիտենք ինչ է արդիւնքը։ Գիտենք, որ այդ երեխան, երբ որ գրկես, անպայման կը մոռնաս։ Շիտակ է։ Անշուշտ։ Ուրեմն, այդ զոհողութեան ընթացքի մէջէն գոհաբանութիւնով անցնիլը մեզի կը զինէ։ Եւ Յիսուս Աստծոյ փառք տուաւ, որ Աստուած իրեն առաքելութիւն տուաւ, 3.5 տարի քարոզեց, բժշկեց, խնամեց, կերակրեց, դաստիարակեց եւ հաւատարմօրէն Աստծոյ գործը ըրաւ եւ առջեւ նայելով փառք կու տար Աստուծոյ, ապագան տեսնելով։ Եւ միշտ, միշտ, քոյրեր, մեր ապագան խիստ փայլուն է։ Խիստ փայլուն է, այսինքն երկինքի համար։ Այս աշխարհը մեզի տանջանք, ցաւ, նեղութիւն, հիւանդութիւն, յուսախաբութիւն, աս բոլորը կու տայ մեզի, լաւ օրեր ունինք, գէշ օրեր ալ ունինք, բայց մեր յոյսը աս աշխարհին վրայ չէ, աս աշխարհին տուած բարիքներուն վրայ չէ, քանի որ ամէնն ալ ժամանակաւոր են։ Ուրեմն մեր յոյսը ապագայի վրայ է, ատով մենք կրնանք գոհութիւնով ապրիլ։ Եւ ես եւ դուն ալ շնորհակալ հոգիով փառք կու տանք մեր անցած վիճակներուն համար։ Փառք կու տանք։ Հիմա Պայծառ քոյրը քիչ առաջ վկայեց։ Այսօր ինքը 3-4 ամիս հիւանդանոց, բժիշկ, ICU, rehab, տուն, նորէն հիւանդանոց, գնա եկուր, հիմա Սեդա քոյրը այդ վիճակի մէջն է, կամ ուրիշներ, ամէն մէկը տարբեր ձեւերով անցքեր են ասոնք, բայց յաւիտեան չի մնար անանկ։ Կու գայ ատենը, որ Աստուած կը փոխէ, բայց կարեւորը այդ վիճակի մէջը փառաբանութիւնով անցնել, Յիսուսէն սորվիլ, Յիսուսի շնորհակալ հոգիէն սորվիլ։ Ուրեմն, երբ որ կեանքի վիճակները մեզի կը բեռնաւորեն, ինչպէս այդ երգը կ'ըսէ, կռնակդ ալ կքած է ճնշումէն, Յիսուս կը պատուիրէ, որ մենք իրեն յանձնենք մեր հոգեր, մեր հարցեր լիովին։ Ցնծացէք Տէրոջմով, լեցուեցէք իր սիրով։ Ան է մեր Տէրը, ան է մեր Փրկիչը։ Ուրեմն աչքերնիս վեր։ Կանգ առնենք եւ փառք տանք։ Օրհնութիւններ եւ ապագայի յոյսով միշտ ապրինք։ Ուրեմն անգամ եւս վերականգնելու համար Յիսուսի շնորհակալութեան կեանքէն կը սորվինք, որ ամենէն առաջ ինքը Աստուծոյ շնորհքին համար փառք տուաւ, որ իրեն հասած է, այսինքն մեզի հասած է, մեր անունները գրուած են, մենք փառք տանք Աստուծոյ եւ անոնց, որ տղու պէս կ'ընդունին, եւ աղօթենք, որ ուրիշներ ալ տղու պէս ընդունին։ Երկրորդ, Աստուծոյ փառք տանք ֆիզիքական պէտքերու համար։ Երրորդ, Աստուծոյ փառք տանք աղօթքի արտօնութեան համար, ինչպէս որ Յիսուս Ղազարոսի գերեզմանին առջեւը ըրաւ, եւ չորրորդ, մեր դժուար անցնելիք այդ դառն բաժակները, որ պիտի խմենք, եւ գիտենք, որ պիտի խմենք, անոր մէջ փառք, քանի որ վերջը լաւ է միշտ։ Ամէն։ Աստուած օրհնէ բոլորս ալ եւ իրարու քաջալերենք, որ մեր նեղութիւններու մէջ աղօթքով վեր բռնենք զիրար եւ գոհունակ հոգիով անցնենք, ինչպէս որ Յիսուս մեզի օրինակ եղաւ։